Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam, Mama Luai. Bonjour, Famadji. Je disais tout simplement qu'il faut commencer par expulser ces étrangers. Merci beaucoup, Mama Nadia, ma sœur. On n'en veut pas de ces étrangers qui... Wa alaikum salam, Manaim. Wa alaikum salam à vous tous. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mungu yaridjaanlie kheri na baraka harumwa ze famiyi zahatru, yahifadhwi Waislamu wontsi pia. Mnyezi Mungu yaridjaanlie kheri na baraka harumwa ze famiyi zahatru, yatukuze, yaripvuwe ne zembi, yaridjaanlie djo kana heri, yahifadhwi umati wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, yarihifadhwi hasontsi pia, yaripvuwe na wanadamu wa pewu, na zembi zidjiriyo, yadjaanlie hayina pvahanu pvalo Mkomori, heze baraka za Mungu na Mtrume, yamhifadhwi, yarihifadhwi, yahifadhwi Waislamu wontsi pia, yahifadhwi ye peuple ya Palestine, ikao yambwa al-Muslim akhul Muslim, mndru Isilamu mwananya mndru Isilamu, haukaya wo ngwao harumwa taabu, ngwao harumwa udziro, yapvo ngardjo ka heni mwanadamu Isilamu yahundrwa ni mbi, wandru shemeziza, wandru wazikoziza, baiki kartsina za ushinda riziwane, sha ndo uwana rwaombeleze dua, pvo Mnyezi Mungu yadjo djaanlia, yentsi ya Palestine, yenshi harumwa raha na neema, ho handza ya Rabbal Alamin, yawapvuwe no ufudjari wahe majuifu, he kudratillahi ya Mnyezi Mungu. Watukufu wa Jamalif, ngasina sujet mbili, comme d'habitude. Mnyezi Mungu ngudjo ridjaanlia edjo kana heri, oui, mwanama Samirof. Mnyezi Mungu ngudjo ridjaanlia edjo kana heri, hunu duniani na akhira, ho handza ha Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu yahifadhwi wana, yahifadhwi wadzadze hatru, yahifadhwi wanashe hatru, yarihifadhwi hasontsi pia, yaridjaanlie sitara, hunu duniani na akhira, insha Allah. Nyi wandru ikao ngamridungao sur Facebook, nampartage, s'il vous plaît, nampartage, s'il vous plaît. Hauka ngasina message mbili zilo très important, comme d'habitude. Message mbili zilo très important, comme d'habitude. Ikao ze message izo, karina uziya hauka ngapvo wanadamu wadjo ka content, ngapvo watsudjo ka content, ngapvo wadjo critiquer, ngapvo wadjo djibiwa, ngapvo watsudjo djibiwa, on s'en bat les couilles. L'important, c'est qu'on parle, de dire la vérité pour que ça change. Mnyezi Mungu yaridjaanlie djo kana heri, insha Allah. Nyi wanadamu ikao ndo mlo yapvo mlo Facebook nampartage, nyi mlo TikTok namtapote mpartage, hauka yasi ngasi pvanu, hauwana ne zembi zidjiriyo, ili Mnyezi Mungu Je suis sur Facebook, je suis sur TikTok pour mes messages. C'est ça, t'as fait exprès de m'appeler, de déranger. Sinyangu. Merci beaucoup, watukufu. Ok, tu peux faire. Watukufu, ngasina message mbili zilo très important. Ni epva heze message mbili, ngaridjo undjia ho mwisizoni, rirongoze wanadamu wa siasa. À 5 minutes. Sha ze message rilo nazo, mwanamshe hatru ikao yafanya unanya na uwandzani, yalo hunu Farantsa, depuis très longtemps, yandza yazaye, Mnyezi Mngu yatsumba mwana. Mnyezi Mngu kadjamba mwana, sha kadjahisa twamaya haukaya katsi harumwa ménopause. Wa alaykum salam à vous tous. Wa alaykum salam Mama Nizar. Katsi harumwa ménopause, yenge wa uzaya mwanamshe hatru. Sha baanda yeye halolwa, haina wakati yalolwa ngurantsiwa, bahari katsurenga grossesse, wandru ngwadjuao ya ukaya Mnyezi Mngu Jabbar nde mwinyi utukufu, Mnyezi Mngu Jabbar nde mwinyi zilipvwa, Mnyezi Mngu Jabbar nde ukonika mndru mwana. Wandru waume, halolwa no wandru waume waili kapvatsi yakantsi. Halolwa no wandru waume waili kapvatsi yamkelentsiza. E mdrume wa mwando hende za wa pvili hende zahe. Sha hende hata hendo mdjini hawo. He mwananya mwandzani wahe wadungana rangu watiti. Hende hula haono ya ukaya vaut mieux. Wa alaykum salam Karima Mbaye. Yende ya adapte. Yapvo ngamdjo amba adapte. Yende yarenge mwana wahe mwandzani wahe. Baanda ye mwananya wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima katsukiri yamnika. Haono ya ukaya ngondo yarenge mwana wa mwandzani wahe. Ho mdjini mdji mdzima yamrenge mwana mdzima yambale hudja manga haumdéclaré ko mwana hahe he makartasi. Hende hula harenge mwana he mwananya, waelewana ukaya, raha ndja kusudiwa na zaya, raha Mnyezi Mngu kadja nkusudia mwana, na uwo katsina maha mindji ya ukaya yakeka zaya, sha nge na 36 ans. Yapvo uwo nge wa uzaya normal. Wa alaykum salam, Mariamu Ali Madi. Ce qui est pire, c'est quoi ? Hende hula waelewana. Hadjipréparé hende hula. Hadéclaré mna mwana ola. Mna mwana ikao nge hakana 6 ans, maha 6. Hasi Komori hende harenge mwana ola. Tant que mwana hahe, hambila le dzina, habala ze ndrongo zontsi pia, hadja hunu Ulaya. Apvase mwana ngena 11 ans. Yapvo rangu mwana yahadja, hadja maha 6, apvahe mwana ngena 11 ans, yapvo yo 6 ans plus 6 ans. Yo 11 ans, ola mdzadze hahe hahundru bahati pvo Mnyezi Mngu hamkusudia, hadja hunu Farantsa, wa alaykum salam de Subira ya Saloni, hadja hunu Farantsa, ha mariage ola mdzadze hahe mwana, pendant 6 ans, ye mwana yadja hunu, hadja hundru msafara hadja. Baada hadja hundru msafara hadja, yetsi mdru ikao yandzo yarenge mwana hahe za nvu, partagez s'il vous plaît, sha, yetsi mdru ikao ya déclaré mwana, yarenge mwana, comme quoi nde mwana hahe, baada Mnyezi Mngu raha kadja mkusudia mwana, raha kadja hundra mwana, hende harenge mwana wa mwandzani wahe yambale udja hunu comme quoi woyi mwana hahe, na wo mna mwana mwanamshe, yamlele, yamwandzi wa mdji mdzima, ngadjoka mwana mdru kaleleshiha. Mwana wa mdru kaleleshiha. Izo ngarizidjuwa. Sha pvo yamba nukwamba unanya. Pvo yamba nukwamba mdru djibiwa na ndjema. Harenge mwana ula hadja hunu. Ula mdzadze hahe baada hundru msafara hadja. Ngwandzo yamtre prison hasibabu ndo ula mwana bahari ngwandzo mwana hahe. Ngadjo udja harumwa sujet mwambe nukaya hewe. Nyi mrendao ndjema, mtso ushukura ndjema, mtso uhimidia ndjema, Mnyezi Mngu katsi radhi nanyi. Uwo kadjabe mwana tsi ndo djado huona. Wala kadjaba utsi ndo djado renge mwana. Wale mwana ngena 11 ans, uwo tsi mwana. 6 ans plus 6 ans, c'est 12 ans. Na mole babo koli mdru ngena faiblesse zindji. Ole wa, ele buwo ngilo djidji, mana mba 6 ans plus 6 ans, c'est 11 ans, alors que 6 plus 6, c'est 12. Yo 12 ans. Ngamdjo hudja harumwa message rongoze emzade woyi. Ikao hudja Farantsa nyumeni, hubaliya upatufu na roho mbi, ngwandzo djo urende nayi yarenge mwana haho hudja manga, ikao hamrenge tant que mwana hahe, iyo ndeheli mwaelewana, hari ngodjo kumpoursuivre, ili ye mwana haho umrenge. Hama yeye hahuziya, kadja huziya, sha woye nde yamdéclaré nde yamrenga. Harumwa makartasi wo nde mdzadze hahe, sha hwamba hari ngodjo enda hata harumwa point, zandza mude mwafanye ADN, ili utre mwanamshe harumwa problème. Subhanallah. Subhanallah. Mnyezi Mngu naripvwene shari. Mnyezi Mngu naripvwene shari, sha hu wanadamu watsuma reconnaissa. Sha hu wanadamu wa pewu. Watukufu wa djamalifu, yo nde premier sujet. Deuxième sujet. Deuxième sujet, mwanamshe hatru actuellement, apvasa hasa halolwa. Halolwa ye djumwa rakaniyo. Ye mwanamshe hatru yalolwa djumwa kaniyo, wo ngena mdrume. Ye mdrume hahe ngo msiruni ngufanyo hazi. Naye hambiziwa juzi. Subhanallah. Hambiziwa juzi. Ne mdrume hahe ngo msiruni. Badala mdrume wahe yaripara uka mdzadze waho wanahe halolwa, na ikadja mfunguwa, rapare mwanamshe, e mwanamshe, elle a trouvé le courage de dire kaya, mi tsimwambia yanretsi ha haraya, tsono kande décision bidi nirenge, n'importe quoi. N'importe quoi. Izo ndizo mtswandza rido zamba. Epvanu ngamdjo mana Mnyezi Mngu yapuniso ntsi ya Komori, hau yaripuniso si mara ya Komori. Ndeze comportement fantôme rilo nizo. Halolwa juzi ye vendredi ya juzi. Yapvo wandru nadjifikiri. Eze, vendredi ya juzi walolwa wanga. E wanashe walolwa wanga. Subhanallah. E makalima kauna mbiamba botula wotsi mwambia yende zahe yanrentsi. Motsi, odo ambie mdrume yende zahe za nvu. Botula wotsi mwambia yanifungue ha haraya. Tsimwisa, e pourquoi wamba ufungue? Bahi ntsumtsaha, katsina argument. Ye hahufungua, kadja hufungua. Ye pourquoi tswenda watsahe kadhi kaudi ya kwa mumbizani, yarenga décision? Hauka pvanu udziro, watukufu ngaridjo harumwa ze sujet. Raha ridja harumwa ze sujet, ngambilo mbapvi bref. Mabititi ya wanadamu ngwadjo utikiwa, ubwetula, ihonda huo mdjiyao. Oui, mimi mwana Mkomori, j'ai le droit. J'ai le droit. Ngamdjo mbapvi harumwa politique. 2 minutes à 3 minutes. Habwetula ze sujet zaho na politique, oui. Je rentre un petit peu. Je rentre un petit peu. Ngamdjo swamihi, avant que j'entre dans mes deux sujets, je rentre un petit peu à la politique. Watukufu wa Djamalifu, ah, je vois monsieur Lamblement, madame la belle Bella. Oh, monsieur Lamblement, ngamhustehi, et je vous respecte trop, avec la belle, la charmante, la belle Bella, la femme élégante, je vous respecte et respect encore, monsieur Lamblement au couple V. Watukufu wa Djamalifu, ngamrongozo mbapvi, mbapvi titi mna 2 minutes, wa politique. Watukufu, ngasi pvanu depuis 2019. Wafanyishiha voti za kimsadjadja. Zadjiri harumwa gouvernement ikao ya Azali Assoumani, président de l'Union des Comores. Pvwabuha mazababi na wendji walo harumwa réseaux sociaux warauwao depuis 2019. Et depuis 2019 jusqu'à maintenant, bo wa Komori, si rilo harumwa ze réseaux sociaux ribabuha urambo Azali yalawe. Est-ce que rihundru solution? Karidjahundra solution. Ye Sambi kadjafungwa, Sambi hafungwa. Ye Sambi ngena combien de ans magobani? Déjà sa hatimizi 5 ans nge magobani ngu souffre. Salami hatimizi 4 ans nge magobani ngu souffre. Ye baada ngwao magobani, est-ce que mshindi mhundru solution? Nyi ma opposition mfunguwa Sambi. Ye mshindi mtowa Azali. Est-ce que izo mwandza udo mdja pvanu mdo rauwa haina usiku? Dictateur, dictateur. Hau ye meilleure solution ndo ufanya hata Azali yalawe. Kamna kaushinda mfanye coup d'État, mtowe Azali. Kamtsusubuti mwasiha Komori mwenda mwawana naye mwamtowa. Lawa pvo haribu botlu bwa bwala mba. Kamtsushinda mwenda ani mwenda mwamtowa. Ngamwandzo mba harumwa ze réseaux mdo hamba nalawe, nalawe, na pvo katsushinda yalawa. Depuis 2019, mrambiya ka Azali ngudjo lawa dans peu de temps. Azali, il est toujours là. Ngutsongerenga ampleur na sheo harumwa dunia. Za bari ndri pvwadja voti, mtsuhenda harumwa ze voti, mwashinda, mwafanya tout pour tout, mwatsanganyo wa Komori wontsi piya ne midji yahanyu, nyi ma opposition ba nganyi wendji, ye midji yahanyu wenda itifaki, ngaridjoka Azali ngena le jeshi. Ngaridjoka Azali yende urumu. Elle a tout ce qu'il faut ya ushinda yamenye. Elle a tout ce qu'il faut ya uhiba ze voti. Oui, rikubali ka ngena pouvoir ya uhiba voti. Ngena ye pouvoir ya uhiba voti. On accepte. Mais solution hindri, ndo ubaki harumwa ze réseaux. Depuis 2019, nganyi harumwa ze réseaux. 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 5 ans. 5 ans. Azali, il est où, il fait quoi? Il est toujours là. Est-ce que ze hanywa zahanyu zimsisi? Non, katsusi. Namdji programme mtsahe mdzima, mumhimiliye yatowe Azali Sambi yadjo uvuka. Namtsanganyihane shi massivement, nyi ma opposition mbehe mdru mdzima, mtowe Azali ye masiwa yake mema ka kweli. Sha nganyi yapvo, ritsende, narende, ritsende, narende, ritsende, narende. Ça veut dire quoi ça? Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mnyezi Mungu aridjaanlie djo ukana heri. Epvanu nyi ma opposition wa Komori na nyi wandru ikao wa daula haki. Ye meilleure solution ya Azali ndo ubaki harumwa ze réseaux, hau ndo mwaffronter. Ça, c'est le moment. Ça, c'est le moment. Namwishiye. Tsamba yeye ngena ze opportunité. Il a l'opportunité ya uhiba ngamdjuo. Sha ye solution ya umtowa voti, yeka mwende mmobilize midji yahanyu piya harumwa Komori. Mmobilize midji yahanyu. Ne ze région zahanyu. Mwende pvala mfanya ani shi massivement. Wallahi mdjoshinda mumshinde, hata hiba kadjadjoshinda yahibe. Kadjadjoshinda yahibe. Sha ye ntsu ila nyi ndi mwadjinuse shafuha. Hauka ze voti mwandiso djimenyele makiyesi. Est-ce que c'est comme ça ? Pvanu ngamwandzo mdzihe Sambi na Mo. E meilleure solution ndo hamba ukaya pvatsike voti. E meilleure solution ndo hamba pvatsike voti. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mnyezi Mungu arinike hatima ndjema. Nyi ma opposition Komori rendement yahanyu ndo ukantsi mdora waruma ze réseaux. Ira ngwa wakati mbabu hawe solution mwayihundra hindri. E solution mwayihundra hindri, namdjipoze des questions. Ye solution mlo nayo hindri mwaushinda mziye voti 2024. C'est bientôt. 2004, c'est bientôt. Wabaki 2 mois à 3 mois. Réveillez-vous, mrentso utoto, ba ngamdjibaliya ushiwana watiti. Namke ma adultes dingohe. Ba Azali kana ulawa hezi hanywa zahatru. Azali kana ulawa ho babu fwa hatru. Azali ngudjo lawa karende rimobilize yentsi. Rimobilize midji yahatru. Rimobilize ze région zahatru. Ripvehe candidat mdzima. Tsi wendji mdzima. Sha nyi ntsi piya mbaki yapvo. Voti kazina ukaya. Oui. Ridjuwa ka wendji wanyu kamtsandza pvalo la voti. Parce que nganyina objectif mzandzao. Mdo baki harumwa ze réseaux. Mdo hundra poids. Mdo hundra poids. Namfanye dje mabedja msihe Komori. Sha inu siku ani live fantôme, dictateur, dictateur, ama ze live ngizo na rendement. Azali katsulawa nge yapvo. Mumdungu yapvo, mumshaga, mwamba ye dictateur, dictateur. Mwende hata Genève. Ye réponse hindri, hanikiwa u président wa Union Africa. Yapvo namdo djoka bo watukufu. Bari rembeleya, mrentsi ndrongo za kiugunya, mdjimobilize, mobilize midji yahanyu, mobilize ze région zahanyu, rike nkonyo ndzima itifak, rende rashindane ndasi na Azali, nde mara yangwa wendji hana le jeshi, rimshinde. Abadi ngudjo hundra ba ngena jeshi, oui ngena jeshi. 90%, idjo mkinisha yahibe. Yende heli ni jusqu'à quand ? C'est comme ça jusqu'à quand ? Kamtsina argument mdji argumenteo. Kamtsina solution mniko wa Komori. Sha ritsende, ritsende. Ewa rimnike yabaki hata 2030. Dalilu hindri mwarinika uka ngamdjo shinda mtowe Azali. Kapvatsi hata dalilu ndzima mronesa uka ngamdjo shinda mumtowe. Kamtsina hata mba namna mronesao, kamdjo shinda mumtowe. 2019 hudja 2023, hayina usiku mtsudo hamba ngudjo lawa. Kapvana ka assises, kapvana fanyisha vote. Hayi. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Kamkara viba nyinyi mwambo kapvatsi vote nyi nde mwandzo mwangamize ntsi. Nyi mwambo kamtswenda harumwa ze nyi tsaguzi yapvo ngamwandzo mnike Azali nvu. Ira ngu wakati yalapvo 2019 mshindi mhundru mana hindri. Solution hindri mwabeliya wandru. Ndo ubabu fwa réseaux sociaux. Pvanu ngamwandzo Azali yabaki hata 2030, ili mhundre opportunité mdo baki. Est-ce que fadhali uhundra ubanda katsunga solution harumwa réseaux hindri ? Narende à domicile. On va aller là-bas. On va l'affronter. Rihundru ze opportunité za uda rashindane ndasi naye harumwa ye mabangwe. Narende. Moi, je suis pas Azali, ya mwambioni. Je suis pas Azali. Mimi Orange. Sha zembi mi ani ngamziremo, ntsudjuwa ne zembi zidjiri yo mwentsi. Sha mbakisha hama nganyi mafantôme, ngamwandzo mnike Azali yendelee hata yadjise yapvo yadje yanike mwana, yanike zitsana, yanike ne famille. Mwamba ngamwandzo manifestation kamtsubula mwa manifeste Komori. Ye hata leo pvwalo vote mdjo udjuwa mdube sur terrain. Hata leo pvwalo vote mdjo udjuwa mdube sur terrain, mwende sur terrain, ngamono ndziro hwehenda, mwende mwa mafronte, mshindane naye, mprofite mwambe zo kado mwakandza mwambe, mrongowe mwambe zo kado mwandzao, sha nyontsi piya mbe ze hanyu, karitsu henda kapvatsi vote, na pvo 2004 ngezidjo kaya, kamna ushinda mziziye. Kamtsaha maundjiliya nanyi ma opposition. Mwa préparé candidat mdzima. Wandru wenda wafanya gwa ndzima. Ye dunia yaona ukaya mwanadamu ika dja votewa. Henu djoka hufa yafe. Eka ngapvwatiliha damu, pvwatilihe damu. Sha mdjantsu ukaya mbaki comme ça. Mnike Azali opportunité. Leo mwahundre bahati mdjo djuwa mse Komori mwende mwashindane ndanyi na ereka ngudjoka uhiba. Sha ngamdjo henda sur place mwende mwambe zi mhozaoni. Izo piya kamtsu hafili. Sha ritsende, ritsende. Hama nyi ndo wanadamu mlo na solution yahatru. Kamtsina hata solution. Halafu inu usiku, mazababi watsongo uheya wamba batani. Eka kamdjenda ye solution hindri, namwambiye wa Komori. Namwambiye wa Komori, be ntsi inu tsi yahanyu wanyi she, inu yahatru sontsi piya. Namdécidé mbehe mdru mdzima yende yamtowe, mdru mdzima yende yamtowe. Nyi ma opposition namkentsi mfikiri naribehe mdru mdzima, rende rahime sontsi piya shi itifaki, rishindane ndasi naye, be mwanadamu woyi hasasanye ntsi. Sha eka kamdjenda, ye solution hindri. Mwandza mdo manifeste kamtsubuliwa. O, harumwa ze kampanyi, ngamdjoka ufanya mabundjilio harumwa midji. Nammobilize midji yahanyu. Heni djoka udjiri zidjiri. Sha kamtsina hata makalima ukaya karitsuhenda harumwa voti. Epvo mtsuhenda, ye Sambi ngudjo fungulwadje? Ye Salami ngudjo fungulwadje? Ye ntsi ngedjo ulibérewadje? Ndo mkontsi ndo hamba ukaya dictateur, est-ce que ngiyo na rendement? Hai? Kamkaro dhwanda ukana baraka, mi ngamdjoka Azali djo mkinisha yahibe, oui. Sha eka rende shi massivement, ridjuha sontsi piya. Ro wa Ndzuwani, ro wa Mwali, ro wa Ngazidja. Ridjo ukaya ngari changeo. Wallah, on peut trouver une solution. On peut trouver une solution. Sha nyontsi piya mamanipulewa. Hama nyontsi piya ni mdru anikwa bahasha. Yado amba ukaya, ritsenda harumwa voti, ritsenda harumwa voti. Iyo tsi le solution. Watukufu, ngarida mwa ze sujet zahatru. Ba ntsu kwandza nipvire mbapvi parce que ça fait mal, wallah. Ça fait mal. Bientôt vote, wanadamu ngwao harumwa mvurano. Hama wanadamu warumwa, olewa, walipvwa mapesa, ili wadje, ani wamenye ndrongo. Sha Azali nge yapvo depuis longtemps, kamtsushinda mwamtowa. Kapvatsi hata mba solution. Faridi Hamada, tu veux que je te bloque ? Non, non, mi ndjamwishiya. Ika nivumwana, il va comprendre. Wala mimi baiki hande ya ndjadju paro djomde. Non, non. Ndjamwishiya, mi tsi ndo mdunga. Olewa. Halafu, moi que tu me vois là, j'ai jamais fumé de ma vie. Ndjaparo lewa, ndjaparo vura msi, mi tsi mshafu. Halafu Faridi Hamada mdjo hubloquer. Kutsina rendement harumwa message yahangu, ok ? Ika ngamrongoa heli ni parce que ngamwandzo ze ndrongo zi changer. Oui, Ali Taufik. Ngamwandzo zi changer. Wandru walawe harumwa tabiri, ok ? Merci beaucoup, mwanama DJ Sai. Cinéma ndo amba ukaenda djibu Nono ba huvumbua. J'ai quoi avec Nono ? N'importe quoi, nyi dje nyinyi. Ndjamba karma so harumwa politique, Azali, ani nalawe, kana ulawa hare dja m'affronter. Ra sauver Sambi na Salami. Ye solution mlo niyo hindri harumwa réseaux sociaux. Solution hindri. Ndo henda sur place baanda randza rendi hata katsubula rahenda. Le moment de campagne ngadjo kana opportunité za ukana mabangwe. Ne midji yahatru. Remobiliser midji. Remobiliser wanadamu wontsi piya. Eli doro hangu kiki. Si. Mi ndo dziha. Mi ndo dziha. Tsiparo dziha. Wale kanga nyinyi ma leader mlo hunu Farantsa, nyi ma opposition. Piya. Ye ndjo mriani, koka wati shababi mdzima djo shinda nishangaze. Yo ndjili ya ntsu ndjo muhimiliya niwane naye. Nyi ngamdjuwao. Kami ndja tsatsa o misiruni. Ngamkozo ne zidjiriyo. Ngamkozo ne zihundro ntsi ya Komori. Sha mi tsi ndo ndja harumwa batani ya politique yahanyu yo. Sha pvasa on a marre, on est fatigué. Ye solution hindri, Azali ngu affrontewa sur terrain. Ye midji ngiyo mobilisewa. Ze région ngizo za mobilisewa. Ye ma opposition wa désigner mdru mdzima wende yashindane na Azali. Wamtowe yapvo. C'est ça qu'on a besoin. Fo mwandzo mdru dja mukasa wandru le cul. Ba nyinyi ma opposition nyi kamwandza mdru ambe ukaya wandru wende harumwa vote. Moi, je suis pas là pour aller dans harumwa vote. Wandru wandru mana hindri. Sha ikabidi wandru wanadamu wontsi piya wake konyo ndzima. Wandru washindane na Azali. Pour sauver Sambi. Pour sauver Salami. Sha ngamwandzo wandru watsende. Ye solution mlo niyo hindri. Namrambiye solution mlo niyo nyi ma opposition. C'est quoi la solution ? De rester là, sur l'internet, et de gueuler, et de crier. Depuis quand qu'on est là qu'on parle ? Depuis 2019. C'est quoi la solution ? De venir là, d'insulter les gens ? C'est la solution ? Au lieu de profiter le temps d'aller sur place, face à face, baanda ye opportunité ibu, ngamwambo wandru watsende. Narende ramtowe. Naridjiregroupe sontsi piya. Sha solution kapvatsi mndru mdzima opposition. Karitso harumwa ze vote, solution hindri? Rien. Ye solution hindri? Rien. Ya Latwif, pvanu ngamwandzo mdzihe Sambi na mo. Pvanu ngamwandzo Sambi yafe pvala. Pvanu ngamwandzo Salami yafe pvala. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Sho wanadamu ikao walo bizarre. Mwandza msihe Komori nganyo hari. Mwandza mfanye manifestation nganyo hari. Ye opportunité idja ya usiha sur terrain. Ndasi ne gouvernement. Rimobilize midji yahatru. Rimobilize ze région. Waelewe ya ukaya raisi tsi ndoyi. Ça, c'est le moment. Ngamtsongo uka polémique mwambi wa Komori wandru watsende. Ya Latwif, Mnyezi Mungu naripvwene shari. E isho mwandzao hindri? Isho mwandzi, wallah. Ngamwandzo Azali yabaki hata 2030, wakati nyo mwende mwenye ntsi piya mwende mwa demande poste. Mwende nyo ntsi piya mwende mwa demande poste. Mdemande depuis quand mfanye manifestation, mwatsubuliwa. Ye opportunité idja. Na msihe Komori, msihe Komori. Mwende mwa mobilize ze famille zahatru, ne midji yahatru, rone ka Azali kudjo shinda hibe. Bon, je sors là. Watukufu, ngaridjo harumwa ze sujet zahatru. Désolé parce que la ntsuka dzanipvire mbapvi, hauka ngasi harumwa wakati ikao phase ilo très difficile, ikao bientôt ngaridjo harumwa élection, o wanadamu wakao bidi wende watowe Azali pvala, wafanye hani za ufanya, ngwambo hari kwatsuhenda, na wa demande depuis longtemps, ili wende sur terrain wafanye madamano, waono ya ukaya, vaut mieux ritsende, e ngaridjo ufanya. Randzi sababu harangu hala harumwa réseau, karitsushinda ramtowa. Randza rende sur place. Wa alaikum salam Maliza Hassan. Rende sur place. Rende rawane ndasi na ihahara. Karitsubula rafanya manif. Ye leo ikao ngasina opportunité ya undjia harumwa midji yahatru. Rifanye politique. Rimobilize midji yahatru. Karitsuhenda. Sha ngarambo wandru watsende harumwa voti, Sambi yafe magobani. Karende ra mafronte ni udjoka hufa ya hafa. Heni djoka ukana mo ya kana mo. Sha ridjoka ya rihundru yetru ya ubabuha. Rihundru yetru ya umobilize maraya. Rihundru yetru ya umobilize midji yahatru. Rihundru yetru ya umobilize ze région. Sha ye solution hanyu ritsende. Kamtsina argument ritsende. Era e karende apvo halalishe ka karidjenda. Il va rester là jusqu'à 2020, 2030. Ya Latwif, est-ce que ye solution? Kamréveillé mwakana nkilo ndo ukana baraka. Raprofite wakati unu rende ramdubia sur terre, ramobilize midji, katso nda ramobilize Azali, na ramobilize maraya. Nende ramobilize maraya, rivotishi massivement, richoisisse mndru mdzima. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Eba nyidje nyinyi, kamtsushinda mwamtowa ha coup d'État. Kamtsushinda mwafanya madamano, par force mwamtowa. Kamtsushinda mwafanya d'une manière mwamsisa. Hata wakati wabidi rende sur terrain ngasi wahara. Yapvo rikenda hu ya Rabbi. Yapvo rikenda hu, ngamwandzo mripve ndahu. Na rende sur terrain, rende rashindane nde ndasi na idjoka hufa yafe. Ridjoka ya hahibi tsena. Sha kamwono ukaya karitsuhenda he karidjenda. Rizimbize puhu madzi. C'est ça. Rirenge ireo rinike paha yale. Ribaki pvanu hata 2030. Ze réseaux sociaux tsi nde solution ya utowa Azali. Watukufu, narilawe ho ndamwe ze sujet zahatru. Watukufu wa Jamalifu. Ngaridjao harumwa sujet yahe mwanamshe yalolwa juzi. Ze sujet zinu zo mbili za hunu Marseille. Zahe mwanamshe yalolwa juzi vendredi. Ikao baanda yalolwa juzi rimpara, rahadisi ndasi naye. Kadjashinda yarinika argument. Ye mwanamshe hafanya. Woyi mwanamme yalola mwanamshe ikao hata apvasa ye mwanamme woyi ngurumiyo kartasi itso yahahe. Yaani ipvandre sha ukana mwo. Naye haza wana waili ndena mwanamshe ulo na nationalité française. Koka Marseille. Baada waza wana waili, e mwanamme l'habitude yofanya hazi msiruni. Yo henda saison ihisa hadja. Yo henda wakati udja samedi dimanche. E mwanamshe hamwambia mwanamme ukaya, désolé, ngamwandzo unifungue. E mwanamme hamwambia, pourquoi wandzo unifungue? Ha, comme ça mwandzo unirentsi. Hambe ngamhurontsi za bari. Nambiye sha tsonga. Non, kutsundjipviya, ça va, eridhiki hisa. Oui, ça arrive. Yo mkinisha wandru walolana eridhiki hisa. Yo udjo mkinishiha. Oui, e mwanamme amwambe ukaya ntsina udjo hufunguwa, nami tsizada mi nawe. Baada tsizada mi nawe, pvona hulola, wandru wazidjuwa, tsizaya ntsina kartasi. Omwamala hangu, ne mali ya hangu ihudjiliya. Ndjahara yaka ntsina oda zangu baada kutsunandza. Sha, esho nahundra hindri, ndo wana hangu. Raha ndjahundra kartasi ho wana hangu. Kudja paro nitsahisha fikira ya ufanya mba pacs. Izo kudja paro. Halafu ka kutsina argument ngwandzo nuhurantsi, ntsina uhurantsi. Na pvanu apvasa ngamridi nredjeyi hazini. Ola mwanamme haredjeyi hazini. Ola mwanamshe kadjatsaha d'une manière ya pare kadhi. Yambiya kadhi yoke mdrume hangu katsunibaliya, e mdrume hangu katsunidjibiya, ngamwandzo riziye, sha ola mwanamshe hasi yapvo, hadjuwa mwanamme mdru wa djina ola yakautsonga, yambe katsutsaha e mdrume hahe, ndizo wafanya ndola, halolwa juzi. Halolwa ye vendredi ya juzi napvo kadjafungulwa, subhanallah. Sabwe mafundi wakaumumbiza. Sabwe mafundi wakaumumbiza. Sabu ye famiyi yahahe ikao ndo wakaya yapvo, wakaufanye halali inu ya mwana hawo ikao yatsurantsiwa. Mnyezi Mungu naripvwene shari shahanyu, mdiwaza wesha tsonga ruhundrwa uni mashaka harumwa entsi inu, ndeze ndola za uharamu, wanawashe wendji walo harumwa entsi inu walolwa watso ufungulwa. Pvanu kahambiye mdrume haho yahufunguwe kadjahufunguwa, kuna udjuwa yapvo wewe ngawe harumwa ndola toujours. Kudjarantsiwa. Ngapvo ze conditions za utsaha twalaka. Eke mdrume haharaya yahufunguwa, ngodjo djuwa wone yamumbizani. Eke yamumbizani ngena retard, ngodjo djuwa upare le grand mufti. Ye kadhi mhuu, umwambiye. Esha tsonga hindri, eshi tsohenda hindri, yarenge ze position zahe. Sha mwanamshe kudja paro para yamumbizani ili ya arranger ndola inu. Kudja paro para ye mufti mhuu ulo hunu Marseille ya arranger ndola inu. Sha hudjihantsi ukaya, raile mdrume haho haharaya hufunguwa, hukubali hulolwa, husahumbiziwa, ye vendredi ya juzi, hunu Marseille ngamlitsina nzambe, pvanu nyinyi famiyi nyontsi piya, mbaya ze hanywa zahanyu, mdzihi, kamtsoneke mwana hanyu nge ndolani. E mwana hanyu nge ndolani. E mwana hanyu ngena mdrume. Sha msi yapvo mumumbiza, ndanyi na mwanadamu ikao, yatso udjuwa ukaya we mdzadze wa wana, yalo na mbaba wa wana. Halafu, o udziro, mafundi wendji twiramu ngondjo harumwa ndola. Twiramu ngo arranger ndola za wandru zindji. Yi mwana maleza dida de Comores. Yinu vie privée yahanyu bo mafundi fantôme mlo hunu Marseille. Inu vie privée yahanyu. Nyi kamwindjiya, oli ya waranje. Mdjiye, mwone kazi nkazi rendwa, mwambiye wanashe hatru, ukaka mdru kadji udjifunguwa, ye mdrume haraya uhufunguwa, mdru enda haono ye kadhi ya umbiza mdru. Umweleze situation. Eka kapvana kaukira arrangement, yatsindze ndola itsindziye. Hauka ngadjo ka ngapvo makadhi wendji ma fantôme. Uke bazi yahawo hambiya wanashe hatru, hauka ngapvo kadhi yaparo ambiya mwanamshe ukaya, ngamdjo renge décision ni ufunguwe sha ngodjo nibuliya. Iyo message naparo yamba pvanu. Ngamdjo renge décision ni hufunguwe, sha ngamdjo hudja Burundi, ngamdjo esheleya piya message yo tsiyamba pvanu. Haukaya ye kadhi enda ambiye mwanamme, ye mwanamme hahara renga décision, hamwambiye kadhi ukaya we nde mdrumshe hangu, na wo mwanamme yafanya 5 ans, yatsuparo enda yaone mdrumshe hahe no wana, maha mitsanu, yaroha yende zahe, yatsuparo tunde mdrumshe hahe, yenda yalola hundra djina, ye mdrumshe yakarumwa taabu, ndaye no wana, wayeshe, hapara ula kadhi uka boka, ngamsouffre, e mdrume hangu hende zahe, ngasina maha mitsanu, eka ndo djetu ndo wana, eka ndo hafili hanami, ola kadhi kadja hundra solution, za utsaha ya arranger ndola ila, ba nde mdrume, sha osuku yapare mdrume, e mwanamme hamwambiya we nde mdrumshe hangu mdzadze wangu ntsumrantsi. We mdru warantsi mdrumshe, na wana wendji, maha mitsanu, watsuka utunde wana, watsuka utunde mdrumshe, watsuparo wapara, wenda walola hundra djina, utso wanika rasiyo, we kadhi wa munya utsundze ndola iyo. Ne kadhi uwo, uwo nge hunu Marseille, hazirongowa hamba ukaya, ntsina umu ani, ngamdjo tsindze ndola, sha nde kahunibuliya. Izo tsizambe message yo tsiyamba sa 2021. Eka nganyapvo piya ngamdjo traze j'aime ne ze cœur m'confirme. Tsi zamba 2021. Zahe kadhi uwo. Merci beaucoup pour la confirmation. Ye kadhi uwo hazamba hambie mwanamshe, mwanamshe hanambia bo Twila. Ye kadhi yanifungiza ne mdrume hangu hanambia ngudjo lala nami nge wakati yo yanifunguwe. Yamenye ndola. Izo zontsi pia ngazidjilio hunu, ngazidjilio. Halafu makadhi fantôme wawontsi pia ngwadjo duka contre Twiramu. Twiramu ngudjirondo mufti. Twiramu ngudjirondo kadhi. N'importe quoi. Ini devoir yahanyu nanyi kamtsuifanya. Kamtsuifanya. Kamtsuwana niyo. Kamtsuilutte. Bahi mwanamshe hatru wendizo yadje yafu, yalolwa ye vendredi na wenge na mdrume. Halafu wanaume hahe ne famille hahe kwadjaona ya ukaya c'est pas bien. Ye mwana hawo kadjafungulwa. Ye mwanamshe kadjatsaha ye kadhi yawambiza. Yende yamenye ndola. Kadjenda yaona mufti wahatru, yamenye ndola. Sha hasi yapvo hende hambiziwa na mwanamme, na pvale mdrume hahe ngo msiruni, ngudjoka uparwa yambilwa, ke mdrumshe haho halolwa vendredi. Nipare mwanamshe, baada tsimpara ngari hadisiyo, bo Twila mi trop tard, ntsutsaha maelezo zaidi, na mwelewano basi tsilolwa, n'importe quoi. Katsutsaha maelezo zaidi, na mwelewano basi halolwa. Ye hulolwa dje, tsamba ma sœur. E mdrume haho hufungua. No tsi mwamba nifungue ha haraya. Yapvo ntsi harumwa ndola tsamba ma sœur. Hupara mdrume haho hufungua kadja hufungua. Ye hupara yakamumbizani. Ntsina besoin nimpara. Ye hupara ye grand mufti. Ndjampara. Tsamba bo ma sœur. Yo tsi ndola. Yambia zo nde wahindri bo Twiramu. Ka yo tsi ndola. Tsilolwa, tsilolwa nuwo nimwandzao. Hanikupe telefoni. Bo Twila, ye wahindri undjia harumwa ze ndola. Wallahi ngamdjuwana nizo. Raile mafundi ngwao manaifu. Raile mafundi kwatsi ma sérieux. Raile mafundi kwatsona ya uka wodo walo jukumu ne zidjiro harumwa ntsi ya Farantsa. Ndo udja nambie famille yahe mwanamshe we ya ukaya. Honte à vous. Subhanallah. Na wanashe hatru wendji mlo hunu Farantsa. Mlo na ndola. Mwatsurantswa na wanaume hanyu. Mwatsu dema, ze twalaka zanyu mwatsunikiwa. Mwadja mwalolwa. Na mlo djuwa ka Mnyezi Mngu katsi radhi nanyi. Nganyi harumwa ndola za kifantôme. Nganyi harumwa ndola za kiharamu. Hauka mwanamshe ye kalolwa pvwatsina kahanikwa twalaka. Ye mdrume yo witowa kakadja itowa ye kadhi wa mumbizani udjuwa utsindze, yo udjuwa unguwa ye ndola. Hau ye mufti haunguwe ndola. Izo nyontsi pia bo mafundi. Kamtsuona, kamtsurambwa ukaya hewe nganyi na jukumu. Na nanyi famille, mumbizwa nanyu, wanashe hatru wendji waka Mayotte, walo na ndroma hawo iho Maore. Wadjeza hunu Farantsa, walolwa wala ukwadja fungulwa. Est-ce que wo ubinadamu, wo tsi ubinadamu? Wo tsi ubinadamu. Izo ngamdjo utuka ba ngarizambao. Wallahi ngamdjo zamba. Wala ntsina uzia. Haukaya ntsuriya hata mna kaliboshi mdzima. Wala ntsuriya hata mwanadamu mdzima. Ho dénoncer zembi par respect. Parce que on parle avec des respects. Katsurongowa hi hautsova adabu. Hau hauvumbwa midji. Hau hauvumbwa famille. Yo tsi ndele ya hangu. Ngamrongowo Mnyezi Mngu yaramba ukaya. Ngapvo shababi tso yi uzambo. Uzikozizo. Ntsiwangamize. Ntsiwaereye baya. Ba we nguzambo. Sha nguzambo ha mastehi. Djeli ka wendji wamba bo Twila ndo wavumbuwa. C'est pas mon truc, tsi nde éducation ya hangu. Ye éducation ya hangu nanikwa ni mdzadze Twiramu. Ye respect nde ya mwando. Mwana hangu, ngodjo kana wanadamu wendji wadjo huyenga. Ngapvo wadjo hurema. Emba pvi tsi wadjo handza, himida Mnyezi Mngu. Bo muhimu ye sitara ikaye. المسلم أخو المسلم. Mdru isilamu mwananya mdru isilamu. Hadaba uka من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Heni wakati wasitiri mwanadamu isilamu, à n'importe erreur, na bikao ndo yazifanya, Mnyezi Mngu ngudjo usitiri ubangoni kiyama. Dahi nyi mafantôme na nyi makaliboshi. Twiramu ndo vumbuwa. Twiramu ndo rongowa. Ça concerne que à moi. Quand je parle, je parle à ma manière. Namriye Mnyezi Mngu nyi famille mumbizo wana hanyu. Na ungwa una wandru waume kwadja fungulwa. Iyo tsi ndjema. Ze ndola izo kazina ukaza mafaka. Wao wana wana haramu ndo wazalwao yapvo. Wao tsi wana wema ukaga, wao wana wana haramu. Na mwangalie mwanamshe woyi. Katsina argument sha ukatsi mwamba nifungue ha haraya. Est-ce que c'est obligé udje ulolwa ra udja undra twalaka? Kudja para ya mumbizani, kudja para ye mufti, kudja para tena mbamu. Sha ndizo ye ndola yende ifanyishiha ye vendredi yapvira. Na pvale mdrume ngo msiruni, ngu compte yatimize saison ya djangare mdrumshe hahe. Ba ike mdrumshe mwamba utsidje hunu. Sha ba non, je veux venir. J'ai mes enfants. J'ai fait ukumbi avec toi. J'ai fait tout. J'ai pas eu ce que je veux. Hauka kadja hundra makartasi. Ngurumie kartasi tso yahahe. Naye hafanya ukubi hunu Farantsa, hunu Marseille. Leni mwanamshe woyi. Ye mwanamshe apvasa ngono ukaya, non, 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 tu me plais pas, il faut qu'on arrête, je t'aime pas. Ye mwanamme ngono ukaya, non, comment tu m'aimes pas ? Eza djiri hindri, oui. Zo udjwa mkinishiha. Mdru yake kandza mdru. Ye udjwa mkinishiha. Ndola ike kaende, wandru waelewana. Hau wandru waishiliana. Hau wandru wamana. Oui, ça arrive. Hauka mdrumshe yo mkinishiha. Mwende Burundi kadjadjibiwa. Kadwa mwando, hurudi hwende Burundi, usiku wa sa kadjadjibiwa. Hurudi hwende Burundi, usiku wa sa kadjadjibiwa. Amba chéri. Ah, non, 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 désolé, pvanu mimi, me bazi yangu ngamwandzo ndo sisimuha, ngamwandzo ndo éjaculer, tu arrives même pas à me satisfaire, désolé. Ye ndola kena wasuli mapvanu. Ngudjo djuwa ye ndo haka dhambe boka. E mdrume hangu katsushinda nifanya hata barongo. Ngedjo mkinishiha ni mtrompe. Ça arrive. Iyo shamba avec respect. Yo hamba avec respect. Sha mwanamshe hama ndawe, t'as trouvé le culot, le culot. Aller se marier alors que t'as un mari. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Bese ngamwandzao si wanaume ndo djidope. Ngamwandzao ndo hule malalau, pvanu malalau ya simba nga hunu ngahuziwao. Eze comprimés ngizo hunu ngazihuziwao. Imalalau yahe 2 mètres ne 3 mètres nga hunu ngahuziwao. Izo ndizo mwandzo mliramene si wanaume Komori, rindji harumwa bazi ya malizo, rende radola mizi ya mbe, hau mizi ya simba, ili dje ndo mhobwani. C'est ça ce que vous voulez ? C'est ça ce que vous voulez ? Ngamwandzo nde radola malalau, ya nga hunu ngahuziwao. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Vous avez quoi dans votre tête ? Ah, mimi, kutsushinda wanidjibisa, n'importe quoi. Vas-y, je vais aller me, ngamdjo nadji armer nidje. Riwone ka, kuna udjuha warambiyo. C'est ça ce que vous voulez ? Kamkaradhi mwado kinaya. Kamkaradhi mwado satisfaire. Kamkaradhi mwado himidia. Finalement, mwanamshe hama ndo ikatsina atamba argument yambie mdrume hahe ukaya, nirentsi sha ntsuhutsaha. Ntsuhutsaha. C'est ça ce que vous voulez. Ngasi harumwa ntsi ikao, y a tout ce qu'il faut. Y a tout ce qu'il faut ici. Wandzo mwambiani. Y a tout ce qu'il faut ici en France. Mais ce qui fait mal, ndo uka ye famiyi yahe mzade woyi, ye famiyi yahe mwanamshe woyi, wende si yapvo ndo wafanye kodi halali, wapare wandru, wapare na mfundi, yadje yaumbize mwana hawo, na pvo wadjuwe ke mwana hawo kadja rantsiwa, ye mdrume hahe ngo msiruni, yo ndo fanya saison par saison yesi ya Marseille, ndizo wamnike mdrume wamumbize, ne mwanamshe ola toujours kadja rantsiwa, subhanallah. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Mnyezi Mungu naripvwene shari. Rike harumwa, rike wanadamu massage. Rike wanadamu dolo uka zintsi twabia za kiislamu zinu rizifanyao. Ho mwanadamu subuti yaani yalola na pvala ngena mdrume. Na pvala ngena mdrume. Ye mdrume haka accepter erreur ndzima babo tura. Ye katsi lawa iho tsidja, nu rentre masihu. Haudunga shombo la zarangu Bretagne hata hunu. Oui, mudja mlemevu. Yapvo ngapvo ikao kazitsuhende masihu yao katsi waswili. Ne mdrumshe hangu, turamu, lawa iho. Ne détaillez pas. Utsindjie ofa. Ngarimwambia nyinyi wanashe hatru. Namriye Mnyezi Mungu, mdo djuwa, e faswila ufadhwaha na ubinadamu. C'est vrai ngawena droit ndo wa demander twalaka, yeka itsoka za ndrongo katsuhenda. Yeke mdrume haho katsushinda, hau yeke mdrume haho katsuhubalia. Va avec respect, demande avec respect. Sha tsuhenda walolwa, parce que t'as envie, ulolwa, nawe e mdrume hulolo, wotsi mdru ikao yadjuwa. Hau, o udziro ndo wanaume. Mwanamme, pourquoi tsu demander ngawena mdrume, bo mwanamshe? Ye hurantsiwa, ye hurantsiwa sababu hindri? Ye pourquoi ulo na wana e mdrume haho hwenda zahe? Ça, c'est des choses qu'on peut se demander, s'il vous plaît. Izo ndrongo za kabidi ndo dji demander. Sha rirende hama fantôme, rirende hama voyou, katsi wanadamu wa kweli, wambilana kweli. E mwanamshe we ndizo ya Latwif, hambiziwe vendredi. Ndizo bwana we ngufikiri ke nge harumwa ndola ya uhalali. En tout cas, ndjadjudjuwa nipare bwana harusi. Bwana harusi, il va se poser beaucoup de questions. Il va se poser beaucoup de questions. Ngudjo djipoze question bwana harusi. Est-ce que ndo landi yahangu? Yadjidemande. Ntsi nyangu. Wanashe hangu, s'il vous plaît. Namfikiri mlie Mnyezi Mungu. Mdru natsidunge Burundi hata ipatsa mdru aibu. Mdru natsidunge Burundi hata ipatsa mdru aibu, s'il vous plaît. Mdru natsidunge ani shahawa hata shimenye mdru ankili. Sha ngodjo kweli udjinike unafasi ya ye famiyi yahaho, mdzadze haho, wauhimiliye, na ndola, fantôme, itsona rendement, c'est vrai bo mwanamshe wewe, mkubali, yambiziwa na mwanamme, na nyi ngamdjuwa mdzadze mwanamshe kuna usubutu wambe kutsudjuwa, ki mwana haho kadjarantsiwa, ngozidjuwa uka kadjarantsiwa. Nyi wanaume wahe ngamdjuwa uka mwana hanyu kadjarantsiwa. Vas-y, je suis à Marseille. Vous êtes à Marseille. Ngamdjo unifanya. Ngamdjo unifanya. Woni kauli ya Mnyezi Mungu waeshe. Sha mi kadoli ya mihono. Hauka ngamina mihono. Ika ipasa mdru abale arme yadje. Il a qu'à faire. Hauka j'ai besoin. Moi, quand je quitte ce bas monde, ngamomba Mnyezi Mungu Jabbar niulwawa, sha ntsilale na hafa djapu. Mdru arwawe daraki. C'est ça ce que j'aimerais. Mi tsi mdru ndo ukaya, ya Rabbi, tsonga ntsulwa. Non, quand je pars, je pars avec fierté. Vous pouvez me buter. Vous pouvez me buter. Hauka mi tsi ndo la sura za mwanadamu. Jamais. Ce que j'aimerais, ngamdjo tukiwa, ika tsilala tsidjifiya. Ngamdjo tukiwa, ika tsilala ndjadjuwa. Sha eka mdru haniwa, ça me fera plaisir. Parce que apvo hayina izo nafanya, mrenge. Ngamdjo enda en paix. Opvo bangoni hama, opvo bangoni kiyama. Bahi ngarimwambiyoni ya ukaya. Izo mrenda uka rina uziya huzamba. Nyi wanaume wahe, vous êtes vraiment bizarre. Nyi tsi wanaume. Isho shari ndisho mtsaha harumwa ye famiyi yahanyu. Ika ubidi mhara mwambe mwanamshe hanyu. Non, mdjuhe mpare makadhi, mdjuhe mpare mafundi, mhundre solution. Uwo ya mrentsi yatowe ze twalaka. Hau ye fundi, hau ye kadhi ya mfungu. Sha ndizo kamdja fanya hata mba izapa. Itsoka yontsi, mdji sacrifier mwende mwatsemba solution. Ye mwanamshe hanyu yahantsiwa. Sha mumbinza na mdru bahari, yapvo harantsiwa. Bara mwambe mdrume ende zahe. Yapvo mwambe mdrume ende zahe. Yapvo izo twalaka. Est-ce que izo twalaka? Je vous dis, est-ce que izo twalaka? Izo tsi twalaka. Ngamdjo mwambiya izo tsi twalaka. Be nyi wanaume wahe, namsikitihe, mdjiye zitswa za hurwa. J'ai pas peur de vous de dire la vérité. Vous êtes qui? Nyi tsi mkala na akili. Wala nyi tsi Azraïl. Je compte que Allah seul. Mnyezi Mungu waeshe. Bahi ngarimwambiyoni ya ukaya. C'est pas normal ce que t'as fait. C'est pas normal ce que vous avez fait. Ye famiyi yahanyu nyi famiyi fantôme. Nyi wanadamu wa pewu. Nyi wandru wahimile mwana hanyu. Mumtruwe harumwa ndola ya uharamu. Hauka yo ndola ya kiharamu. Yo ndola ya kiharamu. Ngamdjo mwambiyani. Ye mdrume yake yo. Ye kana hudja. Déjà ye kana hudja. Et c'est fini. Sha ndo uhambia mimi turamu kaya yo tsi ndola. Ewe, yo tsi ndola. Ye mwana hanyu kadjafungulwa. Iyo tsi ndola. Izo zina. O wana wadjo uzalwa apvo, wo wana haramu. Hauka mdrume wahe kadjamfunguwa. Yapvo apvasa ndjadjo kandza yadje yamfunguwe. Haukaya il a honte de ce qui se passe. Ye mdrumshe amba katsumtsaha sha ha assume. Hadjuwa ka mdrumshe yudjuwa ukana usiu. Mdrumshe yudjuwa ukana rage. Mdrumshe yudjuwa hasubilwa. Haono ya ukaya vaut mieux yende hazini. Ye mdrumshe ça se pourrait wa usiu upvuhe. Sha hotso paro ambe mdrumshe halolwa. Mdzadze ho wana hahe. Na we mdru yafanya ukumbi. Yahundra mapesa harumwa mwanamme woyi. Ye mwanamme haza wana waili. Yatsukusidwa raha tsuhundra kartasi. Ho wana hahe. Yudjo amba ukaya kutsumtsaha. Finalement udje ulolwa. Watsina kahufungulwa. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mungu napve sitara malaoni hatru ya Rabbi. Vous pouvez dire que Thuram, il est devenu mufti. Ça, c'est votre problème. Iyo problème yahanyu. Kamdjaparo ona mazababi wendji wafanyao ndola, wafanyao nyikumbi, kwatsufanya même pas un mois, ngwadungwao na pvala pvwaka mafundi, wawambiza wende harumwa ze maulida, warenge ze bahasha, waliye makombe ya maele yao, waone shababi wola hadungwa ngo ndziani, hapara trama, hahondo, harende hashiba. Kamdjaparo hamba bo bwana haruhu ye hurende, hatsidungwa, mwamba ngamdjo mwatsahe solution. Kamdjaparo henda mwamba ngamdjo mwatsahe solution nyi mafundi. Na nanyi ma notable mlo hunu Marseille. Kamdjaparo henda mwamba ngamdjo mwatsahe solution zahe shababi yenda yadungwa, yarendwa sinema ne mdrumshe wahahe, mwaka pvala, mwarenga ze bahasha, mwaonga ngari mumbizaoni, handje mazidjulihane, mani handje mazidjulihane, mdru ngudjo ndo ndziani, ngamba yao zihanywa, mdo tseshiya wandru. Yo nde mana ndjwamba ka hewe bo ma fantôme. Hewe bo mazababi ma fantôme. Na mdo fikiri ndo nda hukana baraka. Na mdo fikiri ndo bo nda hukana baraka. Mdru natsende halola mwanamshe wa mariage arrangé. Hewe. Mtsiwone ye ndola yapvira même pas 2 mois à Paris. Ye shababi halola hafanya ukumbi ikao. Même une semaine hadungwa hambwa enda zaho sinon ngadjo pare polisi. Rizamba pvanu. Omwezi wapvira. Yo nde mana nkwamba mariage arrangé nayife. Débrouille-toi seul de chercher la fille que tu aimes. Débrouille-toi seul de chercher la femme de ta vie. Au lieu d'attendre qu'on va te dire, bo Thuram, ngami namna mwana hangu tsi wa mwandzi ya lola. Tsambilwani wanga. Ngamrudi tsena nimwambiyeni. Wadzadze wanga wandjiliya, ngamrudi nizambe. Iyo ntsu watsoza adabu. Wanga wadzadze wanga. Hunu Marseille. Hani mdru adja ni proposer ya ndola. Hayi we ngudjikazo. Oui, ntsudjikaza. C'est la vérité. Wadzadze wanga wandjiliya. Ngamdjo rudi nambe ngapvo mdzadze wo hanilaliko hahe. Ndjadjuwa pourquoi yanilaliko hahe. Tsende, tseleshe wana sambusa, wana donuts. Ngambo, we mdzadze wa Erdarasa, ngulaliko Thuram. Tsende na babo Thuram ngodjo mana raka uhupara pvanu. Ye mwana hatru wola uhuka zizo za sambusa. Harambiya nguhandzo. Quel âge ? 18 ans. Ye mwana hatru harambiya mama, ye mwana mme ula uko mtru ya YouTube, je l'aime. Ula mdzadze haono ya ukana, ripveze ritapiliye be mwana hamba ngwandzo Thuram, tsimwambiye mdzadze uka désolé, wala mtsimwambiye, ba ngami na woni mwandzao. Sha eka mumwambiya, ngizidjo mtabisha. Sha mtsimwambiye, sha ntsina udjuwa ndjeni accepte, nami ngami na uwo nadjitsaishiya. Nduwo mimi nadjitsaishiya, mi tsi mdru wa utsaishiwa. J'ai ma bouche, j'ai mes paroles et j'ai mes mots. Je peux demander à la femme que je veux et que j'aurai envie. C'est ça. C'est comme ça un homme. Un homme, tu peux voir toutes les femmes qui sont dehors ou dans leur maison, d'aller parler bouche à bouche. On peut être capable, mais pas incapable, ya waffronter mwanamshe. Wanawashe ngwana madjonga. Pourquoi rikentsi yo djirdo, renda cinéma mdru atsaisha mdrumshe ? Ça, c'est 1900, un, deux, trois, ma Thuram yaka mdru mara yatsaisha mdrumshe. Mais à l'époque là, qu'il y a l'internet, il y a les technologies, il y a Facebook, il y a TikTok, il y a Snapchat, il y a Instagram, il y a tout ce qu'il faut. Comment je vais m'attendre, moi, Thuram ? Wandru wadjambe bo Thuram ntsuwalole mwana wangu. Je suis pas bête, moi. Avec le respect, e mdzadze ola, il a respecté, kadjambiye mwana hahe ukaya Thuram haharaya. Thuram hamba ngondo yafikiri. She mwana hahe hadjioneleya harumwa ze réseaux. Petit à petit à, il a compris que Thuram, il a déjà pris. Watukufu, narike wanadamu masaje. Mdru yadjuwe mwanamshe ika mdru adjuka umtsaha. Mdru yadjuwe le daho mdru adjuka hwenda. Ba mwono ukaya ye mwanamme woyi, hafanya ukumbi, hafanya hanyi za ufanya, ne le daho lahahe wamrejeté, ele daho lahe mwanamshe wamrejeté, wasiya pvo wamfanya. Iwamfanya. Warenge mwana hawo wamumbiza na mdru adjina na uwadjuwa ke mwana hawo kadjafungulwa. Warenge mwana hawo wamubiza na mdru djina wadjoke mwana hawo, ngena mdrume, ye mdrume ngo msulu ni ngufanyo hazi, na wende mdrume yafanya ukumbi daye naye, wende mdrume yaza wana waili daye naye, na warenge wamubiza na mwana mme mdru djina ya Latwif. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arengeze malaho yahatru ya Rabbi. Mnyezi Mngu arinike taufiki ya Rabbi. Izo zontsi piya kamtsuziona sha mkantsi harumwa ndrongo mbi, na roho mbi. Namkiradhi nyi wanaume, s'il vous plaît. Ngasi harumwa monde de technologie. Mdru natsirendwa adabu arendwa cinéma. S'il vous plaît. Chacun a sa propre de sa bouche. Comment on ne trouve pas des mots à draguer, des mots à parler, des mots à délirer pour rendre une femme qu'elle soit vraiment folle amoureuse de toi ? Hahwenda harumwa deuxième sujet. Ndo ambie famille yahe mwanamshe ya ukaya ye mwana hanyu katsi harumwa uhalali. Nanyi ngamzidjoke mwana hanyu katsi harumwa uhalali. Na Mnyezi Mngu katsi radhi nanyi, izo ikao ndo mwafanya, wo tsi ubinadamu, izo kazirendwa, wo kadjafungulwa, kadjafungulwa ne mdrume hahe, kadjafungulwa ne kadhi ya wambiza, kadjafungulwa ne mufti, nanyi msi yapvo mwambiza, ngamdjoka nge harumwa ndola, izo kazirendwa, wo tsi usilamu, na mdodjoka wo wana wadjozalwa wo wana wa zina, ye mdrume woka, yo ndola ya uharamu, s'il vous plaît. Na mwanamme kana kauredjeyi, il a pas besoin de venir. Katsina besoin ya redjeyi. Sha nge obligatoire yaonese ukaya o wana hahe ngwadjoka hula shahula sha uharamu, na mbaba utso wa halali. Watukufu, on va aller dans le deuxième message. Deuxième message que ça va vraiment faire du mal, ça va vraiment faire mal aux gens. Yaho wanadamu wandza ze roho mbi. Watukufu, deuxième message ya mwanamshe ikao ulo hunu Farantsa. Apvasa ngena 36 ans. E mwanamshe uwo Mnyezi Mngu ulaha kadja mkusudia. Ne madoktori wamba katsina problème za ukaya ke kazaya. Yapvo ribaki ukaya Mnyezi Mngu ngudjomba. Ba ngasina mwanamshe hatru hafanya 25 ans ndene mdrume hahe. Wallahi Mnyezi Mngu Jabbar hawanika ustahamilifu ndene mdrume. Mariage ya 25 ans kwadja paro zaya. Fitina yapvehwa, mafitina yapvehwa. Toujours wabaki soudés, cimentés, collés. Kwatsuishiya, kwatsuona. Nyi fitina za famille zindjiya, kwatsuishiya, kwatsuona. Mnyezi Mngu hakawapva wana, hawapva ma jumelles. Wandjiya harumwa ze dua za fundi wangu Said Mohamed Djibril. Waombe ze dua Mnyezi Mngu yawakusudie mwana. Mariage ya 25 ans. Mnyezi Mngu hamba wana waili. Baada za wana waili harudi tsena nge mziro tsena, masha Allah. Allahu Akbar. Yo handza mole uya ukaya. Ye uko utria mwana Mnyezi Mngu. Sha tsi mwanadamu. Mnyezi Mngu nde uko udjaanliye mwana handjiya. Ngodjo djuwa uholele ye bidon la sperme. Haina usiku yi bidon yake kakantsi. Usiku Mnyezi Mngu adjo hamba uka ngundjiyo, ngundjiyo. Kun fayakun. Yo hamba zifanyishihe ngazidjo ufanyishiha. E mwanamshe hatru woyi halolwa ndola ya mwando, badala hakana 25 ans. Habaki ndene mdrume hata kadjazaya, ye mdrume hahundru kartasi hende zahe hamrantsi. E mwanamshe hatru woyi hadja halolwa ndola ya pvili, habaki ndene mdrume hahe, e mdrume wa pvili hadja hundru kartasi, e mwanamshe kadjazaya, hadjuwa hende zahe. Hadja hakana 30 ans, hasihi Komori, hende haono mwandzani wahe ulo hula, mo mdjini mwandzani wahe promotion, yamwambia ukaya, pvanu hata pvasa tsilolwa ndjazaya, sha Mnyezi Mngu inshallah, ngudjo nipva mwana. Sha izo ikao ndo nandzo nuhambiye, ndjo handza harumwa wana waho wao, unike mdzima, nimdéclare, nimtramwe makartasi yahangu, ili nimbale wende Farantsa. Ula mwandzani wahe kadja haraya, hakubali, pvahe ula redjea hunu Farantsa hadja fanya zila programme, hasihi, hende harenge ula mwana, harenge ula mwana, hambaliya hadjaza, mwana kana 6 ans, maha 6. Baada hambaliya udjaza he hunu Farantsa, yapvo déjà ngumbaliyo, tant que ula mdzadze hahe. Hapvasa mwana ngena 12 ans. Ula mdzadze hahe mwinyi humzaya, hahundru msafara wa mariage hadja hunu Farantsa, yo udjuwa hende haono mwana, e mwandzani wahe kadja tsuparo djuharaya. C'est impossible. Kadja djuharaya. Ko we mdzadze hahe mwinyi humzaya. O ngwaona unanya, ngwaona udjamaa. Sha ula yamrenga ze kartasi zahe. Ula ndiye yabidi yamloze. Ula ndiye yabidi yamlele. We mdzadze ngodjo hudja. Ye kadjadzi hambiye mwana haho kaya ola mdzadze haho. Hauka mwana wasiza we urambwa mdzadze hahe. Sha ola hadja ndja roho mbi. Hadi sobe ha mipiki. Kaka mwandzo mwana hangu ndo baki dami naye, n'importe quoi. N'importe quoi. Kamwandzo mwana hangu ndo baki dami naye. Ntsutsahe mwana djado kayo. Ngamtabiho baada ngamdjono mwana ola mwandzani hamwambia ayi. Ibala rahadisi ndro. Tsidja ndje ndrenge mwana baada rahandja kusudiwa mwana. Nazaya. Wa alaikum salam. Neema DJ Sai, Madame DJ Sai. Ndja kusudiwa nazaya. Reliwa na tsirenge mwana. Ngami dami naye pvanu. Mnyezi Mungu ahubula msafara hudja. Mimi Mnyezi Mungu djo ndjalia nihundru wahangu. Sha ngodjo urenge mwana, wo udja humrenge, wo udjo mbala hwendeza. Ile uzidjadja hata wandzo djo unipvohe mwana dje uke naye. Ya Rabbi. Lo mdru ngulo ndo mdru ndjema. Yadja yarendehe vampire, yarendehe démon, yandza hata mdru wa maproblème. Ola mwana mshe hamba dje. Ngwandzo ye mwana uke dawe naye, hau ngwandzo wakati djo ndo mrenga yado lalayo. Ola mdzadze, ola mwana mshe hamba uka, non, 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 ngamwandzo ye mwana hangu yadje yanangalie. Tsido fikiri ukaya ngwandzo udje renge mwana yadje yado lala usiku iho, yo lala usiku, non, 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 ngamwandzo mwana hangu yadje za, ndje nke dami naye. Ola mwana mshe hamba izo tsi ndizo radiana. Izo tsi zo radiana. Ndjaka udjuwa kaya ngodjo djuha uke andui wahangu, ba ngami ne mwana haho na zinu rihadisi, ndja huziya, watukufu, kadja mziya. Yo udjuwa hende harenge mwana hende zahe, wo mwana ulo na 12 ans, na mwana mshe. Yapvo déjà mwana wo ngudjo kodja ya manipuler we esprit, yo mshe mwana yadjuhe yakawe. Hau ye mwana yadjuhe yadunge kabila ndrwadjina. Subhanallah. Ola hamwambia ntsutsaha nzidjuwe ngamwandzo mwana hangu. Pvahe ola yaka umlela havuru. Hamwambia wo hudja humono. Wo mbali ya huru hahwende zaho. Wo mbe wakati kaudo wandzao. Kartsumana. Kartsushindana. Ye problème hindri ya hudjila yata wandzo ye mwana haho. Yadje yahukele ntsize. Non, hurenge mwana hangu depuis longtemps. Ngo hundro faida ne mapesa. E mwana yalipvwao. Ngwandzo mapesa hunike bo mdzadze wa pewu. N'importe quoi. Ngwandzo ndo hunike mapesa tekitwa. Tekitwa. Hantsi hata mwana hangu nge wa ulolwa, wanyisa ukumbi. Hau mwana hangu wa ufanya hazi ya hufaidisha. Sha we ya mrenga ya mdéclarer. Ye ndi wa hula zera shihu ne zera kume mwana ya kautriniwa. Sha finalement, wewe hurenge mapesa he mwana, we ndo ula, we ngwandzo unikiwa tekitwa. We mdzadze hahe wa mzaya, c'est vrai. Est-ce que il est, we ya mrenga ya m'adapter, il est méchant, elle est pas méchante. Elle est pas méchante. C'est toi la méchante. T'as venu shetanique. T'es comme shetani. C'est pas bien, we tsi binadamu. Finalement, hamwambia ukaya, eka kudjanike mwana hangu, ngandjo hupoursuivre, rende rafanye ADN. E pvanu hamba yeye haharaya. Yeye hamba ye nde ya mzaya, ye kadjamba ye nde ya mzaya. Madjuko nda mwafanye ADN. E pvanu ngamwonao upewoni ya Rabbi. Ngamwonao barzuluni ya Rabbi. E ngamwonao upewoni, subhanallah. Mdru ngura ndo ndjema. Ngaridjuwa uka mwana nduwo mdru ya mzaya. Un jour mlele hata ngudjo redjei mdzadze hahe. Sha we ye tsi mwanadamu wa pewu. Ye mwandzani wa tsi mwana, ya Rabbi. Djaaliye mwanamshe we yahundre mwana. Sha ngamdjuwa ma sœur. Le kalima ndjo hambia mwanamshe hangu. T'as 36 ans. T'as le temps d'avoir des enfants. Hunu mdru djuwa utriya mwana ngarizidjuwao. Owatso uhundra womkinishiha watriya. Ma sœur, insha Allah. Narambe amina. Mnyezi Mungu yapve mwanamshe weyi mwana sha nge bidi ye ulolwa. Hauka mwanamshe ze ndola mbili yarendwa nayi. Yarendwa nayi ye ndola ya mwando mwanamme ahundru papier ndeza. Harendwa nayi ye ndola ya pvili mwanamme ahundru papier ndeza. Depuis là ngasina maha sita, ye mwanamshe katsukubali yalolwa. Hauka ha garde juhudi. Mwanamshe hangu. Priez, wallahi, mbwadje mdrume yapvo. Utsidji bloquer. Wanaume ngo wa pewu, c'est vrai. On est méchants, nous les hommes comoriens. Sha wallahi, ngodjo hundra mdrume. Yadjo uhandza, yadjo uhandziza. Mnyezi Mungu udjo pva mwana. Utsizika kulolwa. Ça, c'est le moment kabidi ulolwa. Lolwa wonese mzade uka Mnyezi Mungu udjo hupva mwana. Mnyezi Mungu yaunika mdru wakati kaudu yandzao. Ye madoktori kwa, o madoktori wontsi pia. Wamba kutsina problème. Kutsina hata tambu mbani hao. Mnyizi baki Mnyezi Mungu ahunuko wakati. Ma sœur he kudrati lahi ya Mnyezi Mungu. Insha Allah, Mnyezi Mungu udjo hupva mwana. He kudrati lahi ya Mnyezi Mungu. Ngodjo zaya, ngodjo zaya. Ma jumeaux ou jumelles, ou triplés, insha Allah. Wonese mwanadamu, mwanamshe wa pewu. Sha indi hata ndo amba ukaya. Ici, c'est comme ça. Ngamdjo de mna hata la justice. Ya Rabbi. Hari ngudjo de na DNA hata la justice. Hata ADN ngwadjo ifanya. Hama yapvo ADN. E mwanamshe amba yedi ya mzaya. Wotsi mdzadze hahe ya mzaya. Hakubali wandru pia ngwadjuwao. Sha pourquoi wabali ya upeu? Pourquoi wabali ya roho mbi? Pourquoi t'es comme ça, les femmes comoriennes? Nando kubali ndjema rarendwa ya Latwif. Mndru nando kubali ndjema yarendwa. Mndru natsidjile ntsuka ya mimi de nuhusi. Mi kakubali ndjema. Sha wende hata uhundre, t'as trouvé le courage et le culot. Bo shetwani, udo amba ukaya ngamdjo hu poursuivre. Eka kudjanike mwana. Wallahi kana usagir. Apvasa rizambao, kana usagir. Va prendre ta fille. Sha ze nvu zahahe. Ye ze nvu zahahe. Tu vas dire quoi? Ze nvu zahahe, ne ze mali zahahe, yaka utsindze biye, yanike mwana ho kartasi. Hata mbale udja hunu manga, yamlele, rangu yakana 6 ans, yamwangaliye, hata yamfanye tout ce qu'il faut. Merci beaucoup, monsieur Lemblema. Et la belle Bella, la charmante, la maman du cœur. Ze nvu zahahe. Ye mdzadze wo heli umtabishao. Ne makalima mayumvurizao. Ne matsozi yamlawao. Ngwandzo mwana wo yadjuhe ha taabu. Ngwandzo mwana wo yake harumwa problème. Subhanallah. Badi uhoza. Badi uhoza, na zinu wenge na mwananya wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, ulo yuho Komori, yakandza yarenge mwana he mwananya, yadjuwe kama udo de mwananya he mwananya, ne mwananya haharaya, no, kutsurenge mwanangu ndazayi wahaho. Uwe de mwananya wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, isho de shaka umpuse ndarenge mwana he mwandzani wahe. Izo turamu ya tsi zambi ya Latwif. Izo turamu ya tsi zirongo ya Latwif. Upe uhamanda uno à ce point. Ndele kalima la uka ngamdjo hu poursuivre. Ndele kalima la uka ngamdjo hupveha ho police. Ngamdjo hu poursuivre rafanye ADN. Hama pvanu yahamba weyi wahahe ya mzaya. Subhanallah. Apvasa hakubali. Renge mwana haho. Renge mwana haho sha hewe. Nvu za mwanadamu kazidohenda pour rien. Nvu za mwanadamu kazidohenda pour rien. Ya Latwif, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yarinike taufiki ya Rabbi. Rido kubali ndjema rirendwao ya Rabbi. Eba ntsi wanadamu hindri, subhanallah. Eba ntsi wanadamu hindri, subhanallah. Longue vie à toi, ma sœur. T'as le temps d'avoir tes enfants. Ngaridjo huombela ze dua. Ngaridjo swali ze swala za haja. Ngaridjo udjuse mandza. Mnyezi Mungu ahupve wana. Sha kubali ulolwa. Et les hommes comoriens, ani, nous ne sommes pas pareils. Karitsi sawa. Ngapvo walo ma méchants. Ngapvo watso ma méchants. Ngapvo walo wema. Watso wa wema. Wanaume wa waparisa, uparisa wanaume makaliboshi. Ngedjo mkinisha uparise mwanamme wa roho ndjema, wa nia ndjema, ani, wa twabia ndjema, wa riziki Mnyezi Mungu hadja kusude mwana. Mwanamshe wangu ukazi nzontsi pia, imana wanashe hatru walo ma bloqués, nde zembi warendwa, nde ze taabu warendwa, wadjihundru ukaya hazaya wana, hau kadjazaya wana, harendwa na ini mwanamme mkomori, hadjihundru handjia roho bini wanaume wa Komori katsuwandzi. Mwanamshe wangu, cherche une solution, là maintenant, eka ngapvo mdru uhandzo, ucontrôle eka nguhandzo, kubali ya hulole utente ba ngodjo zaya, ubuliye uwo hama ndelo wanambia Baturamu, ngamumrontsi mdzadze hahe ya mrenge, hauka ngundeyo, ngunivumbuo nayi, hamba inde hatamba ngudjo nishitaki, hasibabu mwana ikao ndjamzi yatsidje ya mrenga, ndjamzi yatsido kade naye, sha ngwandzo yanipvohe définitif, comme quoi we mwana hahe, subhanallah. Watukufu. Tsika kairi mbapvi she hitswa, bon, sha pvasa, ça empire un peu. Vaut mieux qu'on arrête là, je peux pas prendre des appels parce que ça fait vraiment mal. Mnyezi Mungu anike mwanamshe roho nkuu, wihaliya, wa alaikum salam, ya mdjaili ya zayi wahahe, insha Allah. Imarenda ne wado djoka ya zintsi ndjema, izo eka wado wafanya, wado djoka ya ridja ngaridjo ulawa, na sontsi pia ngaridjo imiswa mdru mdzima, pvo usoni mwa Mnyezi Mungu, hayini mwanadamu wa pewu, mwanamshe hangu, Mnyezi Mungu ngudjo hupva wana, ye roho yaho na inyongohe, uhundre mdrumme, yadjo uhandza, yahuhandzize, be mwana ngudjo ndjia, insha Allah, hauka mwenye riziki Mnyezi Mungu, na hayina mwanamshe ikao, yatso uzaya Mnyezi Mungu yambe, haukaya, c'est lui seul, c'est lui seul le prof, c'est lui seul le commandant, c'est lui seul Allah qui peut nous donner tout ce que nous voulons. Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya uhundre mwana, ngudjo hundra wana, utsi décourager, wala e mwana uwo ndjadjohandza ukane roho mbi ne mwana, hauka e mwana nge innocent, sha ye 12 ans ikabidi yelewe ukaya, we mdzadze wahe pvaho, sha ngedjaka ubidi yake à côté de sa propre maman, ngedjaka ubidi, ne mwana ngena 12 ans, yapvo mwana ulo na ankili, haukaya asabalighi ankili, o usilamu 9 ans, mwana mshe déjà ngena ankili, she problème ye mwana, hadungu ye côté ya mdzadze mwenye humzaya, sha swamihi mwana uwo, eka ngapvo mdru abidi ukane rancune yahe, nde mdzadze, hauka wo mdzadze wa pewu, hata mpaka leo watukufu, Mnyezi Mungu naridjaanlie dju ukana heri, yarisamihi ye makosa yahatru. Mnyezi Mungu yahunike roho nkuu na subra, yahupve mdrume wa ziyo na madji, udjo uzaya wana, wadjo husitiri, wahusitiri, hunu duniani, na akhira, hata mpaka nde yapvo, karina ushinda range appel, parce que je me sens pas bien. Sha rimwambieni ya ukaya, karina uziya, s'il s'agit, ridéfendre ye ma innocents. Ruwanilie watso shinda warongowa, ruwanilie watso shinda wabwaze hanya, ili ze ndrongoo zichange, bana ngazidjo change ha sababu ya Mnyezi Mungu, mais pas à cause de moi. C'est pas à cause de moi. Hata mpaka nde yapvo. Boum! Longue vie à vous, Inch'Allah.